ATA a haya un invitacion for di UNICEF di Hulanda den cuadro di e 25 aña di derechonan di mucha y p'esaki nos ta haya nos ta bay biaha pa Hulanda pa atende e Kinderrechtentop cu lo ta dia 20 di november benidero. E Kinderrechtentop akinan ta specialmente pa diferente departamentonan di gobierno den Reino, tambe pa NGOnan totalmente den Reino y nos ta bay participa tambe na un werkstage, un siman di werkstage caminda cu e NGOnan lo haci bishita na Tweede Kamer na Hulanda, na UNICEF, Defence for Children, tambe nos lo bay na un instancia na Utrecht cerca e Kinderombudsman, caminda nos lo wak con e implementacion di derechonan di mucha ta wordo haci na Hulanda y cu e idea cu esaki tambe por bin bek na e tur e partinan di Reino di Hulanda, caminda cu nos lo sigui cu e implementacion di esaki. Mirando tambe cu e siman aki, e siman importante di siman di derecho di mucha, Gobierno di Aruba ta bay institui tambe e maneho integral di hubentud. Ta un proyecto tambe cu ATA a yuda na e proceso di formalisacion di e maneho aki y nos ta hopi contento cu nos a yega asina leu pasobra e ta un trabao hopi bunita, mi ta kere, tambe pa nos muchanan y nos hobennan cu nos ta bay bin cu e maneho y pa implementacion di esaki. Tambe e biahe na Hulanda ta relata cune pa wak con e ta wordo implementa, con nos por haci'e den nos contexto na Aruba y tambe den e contexto di Reino Hulandes. Dia 20, manera cu nos comunidad ta na altura, nos ta celebra 25 aña di e Tratado di Derechonan di Mucha y den Reino esaki tambe ta wordo celebra, conmemora y tambe ta para ketu rato riba situacion di muchanan den Reino Hulandes. Den cuadro di esaki tin diferente representantenan di gobierno di Aruba, tambe NGO's di Aruba cu lo ta participando na e Kindertop aya na Hulanda y mi ta kere ta un momento importante pasobra cu ya caba den inicio di e aña aki Aruba, nos ministerio tambe hunto cu otro paisnan den Reino Hulandes a prepara un stappenplan pa bay implementa mehoracion di e situacion di muchanan den Reino Hulandes. Esaki ta un otro momento na unda cu bo ta midi y bo ta compara e situacion di diferente paisnan y unda tambe bo ta busca cooperacion cu e instancianan importante. Algun luna pasa nos tabata di bishita na Hulanda na unda cu nos a yega na cierto acuerdonan cu UNICEF Hulanda. Den e cuadro di esey tambe diferente NGO's di Aruba na e momentonan aki lo ta reuniendo cu UNICEF pa locual ta trata departamentonan di gobierno. Nos tin representante di Directie Buitenlandse Betrekkingen bayendo den e Kindertop aki. A la bes nos tin directora di Departamento Asuntonan Social cu lo ta participando na e Kindertop. Pakico? Pasobra ta importante pa bo keda al tanto riba desaroyonan cu ta tuma lugar na paisnan similar. Den e caso aki na paisnan den Reino Hulandes cu mester cumpli cu e Tratado Internacional di Mucha y kico miho cu yega na e coordinacion aki entre e diferente departamentonan den Reino, ministerionan den Reino cu ta traha na defensa di nos muchanan.